Хӑрушсӑрлӑх пирки асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ пулин те инкексем ҫав-ҫавах сиксе тухаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарти Афанасьев урамӗнчи пляжра пӑтӑрмах пулнӑ. Унта 14 ҫулхи арҫын ача путнӑ. Хальхи вӑхӑтра инкек сӑлтавӗсене тӗпчеҫҫӗ, судпа медицина экспертизи тӑваҫҫӗ. Следовательсем палӑртнӑ тӑрӑх, арҫын ача юлташӗсемпе пӗрле каннӑ. Вӗсем ирӗк паман вырӑнта шыва кӗнӗ. Ҫак юлашки инкек ӗнтӗ вӑл июлӗн ҫиччӗмӗшӗнче пулни. 14 ҫулхи ача Атӑл хӗрринче Афанасьево пляж ҫумӗнче путса вилнӗ. Унта шыва кӗме юраман вырӑн пулнӑ. Ну, анчах та вӗсем хӑйсен тусӗсемпе, юлташӗсемпе, пӗрле вӗренекенсемпе килнӗ те вӑл шыва кӗрсе кайнӑ. Ҫыранран утса пынӑ май тарӑн вырӑна лекнӗ ача ишме пӗлмен. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек инкек пулса тухрӗ вырсарникун. Пирӗн ҫӑлавҫӑсем, шыва кӗрекен водолазсем ӑна эпир шыв айӗнчен виллине кӑларса патӑмӑр. Республикипе илсен ҫу кунӗсем пуҫланнӑранпа тӑватӑ ҫын путса вилнӗ. Вӗсенчен пӗри – ача. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан самай нумайрах. Сӑлтавӗ – юраман вырӑнта шыва кӗни. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш Енре 130 ытла пляж хатӗрленӗ. Шупашкарта кӑна шыва кӗмелли ятарлӑ тӑватӑ вырӑн пур. Ку енӗпе ҫавӑн пекех Йӗпреҫ, Канаш тата Муркаш районӗсенче тимлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Тархасшӑн, шыв хӗррине пусассӑн асӑрхануллӑ пулӑр, шыва кӗме ан васкӑр. Шывӑн температурине пӗлмелле. Тата унта шыва кӗме юрамасть тесен кӗме юрамасть. Ашшӗ-амӑшне каласшӑн. Ачасене килтен тухса кайнӑ чух тархасшӑн калӑр. Паянхи кун шыва кӗме иртерех-ха. Тата вут-кӑварпа сыхланнинче пӑхсамалла. Вот вӑрмансем ҫунма пуҫтарӑнаҫҫӗ. Килти хуҫалӑхра вут-кӑвартан сыхланмалла. Ҫавӑнпа паян хамӑра хамӑр сыхламасан питӗ пурӑнма хӗн, йывӑр. Ҫавӑнпа та яланах сыхӑ пулмалла.